creo que la ciudad marca mucho, marca la tradición poética que tenga, la tradición filosófica, cultural, ¿no? Ya uno, la vocación es subjetiva, ¿no? Pero la ciudad evidentemente que marca. Y yo, por ejemplo, tengo distintas pruebas de que cada ciudad te marca, ¿no? Yo me fui de Córdoba a los 21 años y ya iba con mucha huella poética de lo que era el grupo Cántico, Carlos Clemenson, Juan Bernier. Yo vivía enfrente de un bar donde se reunían, lo que para mí era el bar de los poetas, ¿no? Y a veces yo bajaba y le enseñaba mis poemas y para mí era un lujo, ¿no? Y bueno, Córdoba, ¿qué voy a decir yo de Córdoba? Pues que uno cuando nace en Córdoba y le gusta la literatura tiene que hacerse poeta, ¿no? Córdoba es una ciudad de poetas, algunos de ellos mis poetas favoritos, por supuesto Góngora, que es un poeta al que yo vuelvo y vuelvo y vuelvo y nunca me cansaré de leer. Y creo que en él se encuentra buena parte de la riqueza de lo que puede ser un lenguaje poético ligado a una ciudad. Es particularmente notable en el caso de Córdoba, que está llena de rincones, llena de fragmentos de historia que surgen por todos lados y que nos obligan a verla y exigen de alguna manera una mirada que muchas veces desemboca en poemas, como ha sido visible en la tradición árabe, en la tradición judía, en la tradición occidental. Creo que Córdoba es un cruce de caminos culturales como muy pocas ciudades tienen en el mundo. Yo creo que la ciudad es el gran tema de la modernidad. Me parece que sin el lenguaje de la ciudad no se entendería todo el arte moderno, no se entendería el arte plástico, pero sobre todo no se entendería la literatura. Yo creo que el gran asunto de los escritores del siglo XX y del siglo XXI es el asunto de la identidad, y de la identidad en relación con el paisaje, es decir, con la ciudad. El hombre moderno es un hombre conflictivo, es un hombre escindido, es una personalidad rota, digamos, ambientada en una ciudad que es también multitudinaria, que es rota, que es escindida. I think every city has its own language, and this city, I cannot imagine anything than poetry and philosophy belong to this city, because everything is forcing you or giving you the atmosphere to speak about poetry. It's poetry everywhere, it's philosophy everywhere, it's beauty everywhere. I cannot imagine that I didn't been here, I didn't born here or visit this place or been here before, because it's, for me, from the first moment, I feel like I'm fitting here. It's like my home. It's like a place that I want to live for my whole life, and it's incredible for me. Cordoba. There's a huge relation between me and Cordoba during reading the history about the Andalusian age, the philosophy from that age, the poetry from that age. I memorize a lot about this age, so to be here, it's something I cannot express my feelings, actually, to be here. Bueno, a mí me parece que la ciudad y la poesía tienen un vínculo muy estrecho. Y voy a citar a un poeta de mi ciudad, de Matanzas, en Cuba, Luis Marimón, que dijo un verso: todo lo que hemos visto lo tenemos adentro. Y yo creo que eso es fundamental, además para mí es capital en mi poesía, en mi forma de expresión,
porque la poesía viene de ahí, de adentro, de lo más profundo del ser, ¿no? Y Matanzas tiene una bahía fabulosa, ¿no? La ciudad se construye alrededor de esa bahía. Es una bahía, es la sexta más profunda del mundo, tiene mucha historia, en fin. Y bueno, la poesía de la ciudad de Matanzas y la mía tiene mucho que ver, mucho que ver con la ciudad. Incluso uno de mis libros está dedicado a esa ciudad. Todos los grandes poetas de Matanzas, que han sido muchos, tienen un libro o un poema genial dedicado a la ciudad. Ma le città sono poesia. Naturalmente lo è una città come Cordova, ovviamente, lo percepisci subito appena arrivi, ma lo sono anche le metropoli, lo sono anche le sacche più dure delle metropoli. Io uno dei libri più poetici che ho letto è un libro scritto da un italiano sui confini di una grande città che è Torino, cioè i punti in cui proprio la città finisce e inizia la campagna, no? E lui è andato proprio lì in quel pezzettino di città, che di solito non è bello, no? Sono le ultime periferie. E lì invece c'è il cuore di una poesia. E quindi no, città e poesia sono due cose che vanno una dentro l'altra, non ho dubbi. Mi relación con la ciudad es muy diferente porque yo vengo del campo y habito la ciudad a partir de los 10 años y así que siempre busco en la ciudad los animales, las cosas naturales, aquí lo que no es verdaderamente urbano. Y luego, como soy urbano hoy, después de 30 años habitando en el casco más complicado de la ciudad de Oporto, cada vez es más difícil buscar el campo, pero siempre es posible. Yo creo que todas las casas, por más que sean grandes, y las construcciones arquitectónicas, por más vidros y hierro que tengan, siempre tienen unas raíces que van más lejos. Y esa es mi relación. Y la relación que establezco como soy escritor es sobre todo a través de las palabras. Hacer que el campo ocurra en el medio de la ciudad por lo que se dice, por lo que se habla. O poeta moderno está preocupado exatamente com essa grande emigração que houve dos campos para a cidade, de modo que quase todo poeta moderno é hoje um poeta cidadino, como Eliot, né? Poetas que se preocupam não apenas com a cidade, mas com a solidão do homem nas grandes cidades, que é hoje um tema dominante em toda a literatura do século XX, né? O homem sozinho, o homem solitário, o homem praticamente impossibilitado de comunicar-se com os seus semelhantes, embora ele more numa grande cidade. De Córdoba me ficou uma imagem nítida, a imagem do rio, que é, em primeiro lugar, eu acho que toda a cidade devia ter um rio para atravessá-la, né? Outra coisa que me impressionou em Córdoba, quer dizer, além de ela não ter se traído a si mesma, é a sua arborização. É uma cidade cheia de árvores, de grandes espaços, né? A gente nota que os alcaides da cidade respeitaram um sentido de espacialidade, onde há a alegria de viver, crianças nos parques, etc. De modo que eu sou apenas um turista aqui, mas eu presumo que Córdoba tem uma dimensão de humanização, né, que muitas outras cidades do mundo estão perdendo. La ciudad que habitamos también nos habita. Y aunque no sea un hecho programático pensar, yo voy a hacer un registro de mi ciudad en la poesía, en la cuentística, en el ensayo, querámoslo o no, aparece en nuestro lenguaje. Es, digamos, tan consustancial a lo que uno hace, el lugar donde lo hace, que necesariamente, sin que sea una cosa excesiva o privativamente racional,
se nos imponen. No es que sea un hecho determinante eso de que dime en qué clima vives y te diré qué escribes, pero yo creo que viene siendo un territorio fundamental para la creación. La ciudad, que es algo casi antípoda del campo, donde no podemos hablar de 4 puntos cardinales, sino de 4 muros cardinales, pues también nos ensimisma y nos hace vernos en el drama mismo de la ciudad, que no es una escenografía de puentes, de semáforos, de ascensores, sino la vida misma del hombre en la ciudad. Pues bueno, realmente el lenguaje que evoca la ciudad al poeta, al escritor, está muy relacionado, ¿no?, con precisamente esa conexión, esa relación que mantiene la ciudad con el sujeto, que bien puede ser de forma activa o pasiva. En mi caso yo vivo en Madrid. Madrid es una ciudad de 1 millón de cadáveres, ¿no? Ya lo decía Tomás Alonso. Y realmente, bueno, yo vivo en Malasaña, que está muy cerca de la Gran Vía. Aún así es un pequeño pueblo y quizá se puede respirar más, ¿no?, más que la Gran Vía, que es realmente asfixiante. En esas ocasiones en las que tú caminas por la Gran Vía, la masa te envuelve y el sujeto se diluye. Entonces, realmente, mi poesía, yo lo veo claramente, es un grito de identidad, ¿no? Un grito que intenta buscar su propia identidad para no ser diluido en la masa. Como un poco Ortega y Gasset, la verdad. Realmente veo que sí, por supuesto. O sea, la ciudad tiene un magnetismo increíble. O sea, el poeta no se siente igual en una metrópolis que en una ciudad como Córdoba, ¿no? Donde se respira, donde ya el simple olor del azahar ya te envuelve no sé, en un estado poético que te dan ganas de escribir, ¿no? Pero precisamente hablar sobre esa libertad, sobre ese aire. Creo que la ciudad es el espacio simbólico de una dificultad, la dificultad de, frente al gran diccionario de las significaciones previstas, tiene el ciudadano la posibilidad de elegir las avenidas transitorias, las bocacalles, los otros lugares que siguen resistiendo el discurso dominante de la publicidad, que no es otra cosa que lo que eufemísticamente llamamos desarrollo y que es el neofascismo. Las poéticas de la libertad son las poéticas de una ciudad libre, no observada por el ojo atento de la policía de la cultura. Pero aún así me atrevería a pensar que la ciudad y la influencia definitiva que tiene como espacio de representación en las poéticas de la realidad está íntimamente ligado a los laberintos de la desobediencia. Allí donde la poética deviene en un lenguaje de resistencia, en un lenguaje de delicadeza moral, acaso el discurso menos humillante de la historia, frente al deseo, al espacio de representación de lo que significa para el ciudadano, para el individuo, para el hombre y la mujer anónimos que transitan el espacio no vigilado de la calle, de la ciudad. Quizá Córdoba como territorio poético ha dado pie a un tipo de poesía y a un tipo de literatura de alguna manera inquietante, o de alguna manera, quizás sea un poco tópico hablar del misterio y del enigma, pero sí es cierto que Córdoba es una ciudad que en según qué momento y en según qué zona, una mirada sensible sobre las cosas puede arrojar cierta inquietud, cierto temblor. Córdoba es una ciudad muy bonita, muy hermosa, con un monumental, que se pasea muy bien, en la que siempre parece que no ocurre nada, pero ocurren muchísimas cosas y que además te asaltan. Es un poco con lo que le pasó a Baroja cuando vino. Por eso el título de su novela, La Feria de los Discretos, yo creo que nos define muy bien. Pues todos vimos con una aparente discreción en la que de pronto nos asalta la sorpresa, ¿no? Y esto que sale en la novela de Baroja, yo creo que también se da en la pintura de Romero de Torres,
en la poesía del grupo cántico, incluso en generaciones y en poetas mucho más recientes, que aparece Córdoba con otro tratamiento de lo urbano, también el elemento enigmático tiene una fuerza importante.